Jadi gue akan cerita sedikit mengenai modding keyboard ini. Mod kali ini gue menggunakan Gateron yellow bawaan dari keyboardnya, dan untuk semua switchnya sudah di loop dan menggunakan Deskey film. Untuk dampeningnya gue menggunakan custom plate foam dan under PCB foam, yaitu berbahan dasar Eva foam dengan tebal yang untuk plate-nya itu setebal 4 mm dan yang di bawah PCB-nya itu setebal 2 mm. Cuman kalau pakai platform ada minusnya, karena dengan yang setebal 4 mm itu membuat plate keyboardnya itu yang bawaan menjadi ada bagian yang bengkok atau alias tidak rata. Nah, yang gak rata ini ada di bagian spacebar ke arah kanan menuju Alt, Fn, dan Ctrl. Nah, ini membuat gua sangat sulit untuk menghilangkan rattle, karena ketika hanya test steps di plate itu nggak ada rattle-nya. Tapi ketika sudah dipasangkan ke PCB, jadi urutannya PCB, platform, terus plate. Nah, pas di bautnya dikencengin nih kan. Nah kan di PCB itu ada beberapa titik yang dikencengin bautnya, karena nggak semua bagian permukaan plate-nya itu dibaut ke PCB, ya itu makanya jadi ada yang bengkok atau nggak rata. Jadi mungkin kalian bisa jadi pertimbangan kalau misalkan nggak mau pakai platform. Kemungkinan ini bisa terjadi di kalian, bisa juga enggak. Tapi mungkin kalian bisa pakai platform yang lebih tipis lagi mungkin. Oke, itu aja.